Dari kisah para nabi, dari kisah mantan nabi, mantan nabi. Nah, jadi di situ Allah menciptakan apa? Manusia, ya, menciptakan manusia. Yang diulah dari tanah. Nah, ditiupakan, anu, apa namanya, oleh Allah itu kepada manusia tadi. Nah, maka beri napas manusia, maka hiduplah manusia, hiduplah manusia itu tadi. Nah, kemudian manusia itu tadi ditampatakan di dalam, kada taman, di dalam kabun itu tadi, di dalam kabun. Nah, ya, Allah maulah kabun, kemudian manusia itu, lalu manusia itu ditempatkan di dalam kabun itu. Nah, untuk menjaga, menggaduh, maharaguinya tanaman yang ada di dalam kabun itu tadi. Nah, jadi Allah berfirman, jangan, baru. Allah berfirman, semua buah-buahan yang nyaman di kabun ini boleh ikam makan. Nah, ada dua pohon di dalam kabun itu. Nah, jadi Tuhan berfirman, pohon nang Semua, segalanya pohon boleh. Ya, semuanya pohon bisa dimakan, tapi ada satu pohon, pohon pengetahuan yang baik, yang baik, dan yang jahat. Yang kada belum lagi. Ya, pengetahuan pohon yang dari kehidupan. Nah, itu boleh ikam makan. Amun ikam makan buah itu, ikam akan hidup selamanya. Tapi ada satu pohon pengetahuan baik dan jahat, kada boleh ikam makan. Amun ikam makan, ikam akan mati hari ini jua. Nah.